Улуу олоҥхоҕо аналлаах декада иитинэн бүгүн эпическай айымньыларынан оонньуурдары оҥорууга республикатааҕы күрэхтэһии ыытыллар. Көрүү күрэххэ быйыл аҕыс улуустан Дьокуускай куораттан алтыонча педагог кыттан үлэлэрин киэҥ көрүүгэ уурдулар. Куукулалары араас материалтан мындырдаан оҥорбуттар, кумааҕыттан, мастан, ону тэҥэ сиэлтэн өрүллүбүт уонна баайыы оонньуурдар оҕо оонньууругар олус табыгастаахтар. Өскөтүн былырыын уонна иллэрээ сылларга конкурс сүнньүнэн олоҥхо персонажтарыгар олоҕурбут буоллаҕына, быйыл Саха сиригэр олорор араас омуктар эпическай айымньыларынан оҥоһуллубут үлэлэр бааллар. Бу олоҥхоҕо баар эбит саамай элбэх оһуор мандар. Бу оһуор мандары бу маннык оонньуу нөҥүө билиһиннэрдэххэ оҕо өйүгэр сүрдээх үчүгэй киирэр эбит. Бу холобура маннык илим оһуор диэн бу аата баар илим оһуор ойуута. Илим оһуор хайдах буолара маннык уонна буллаҕына бу илим оһуор туохха туттуллара бу салгыы оҕо маннык толорон биэрэр бэйэтэ. Бу оһуордары билэригэр, бу ис олоҥхо ис хоһоонугар, олоҥхо дойдутугар киирэригэр сүрдээх туһалаах буолар.